Ndiyahlaziyeke emphefumlweni wam, ndinejoyi ngaphakathi. Ukuhamba noThixo kuyabiza, kuyabiza. Hlanganise ngahlangana, ukhala inyembezi sowedwa egumbini, uthi wawumhle Jehova, wawumhle Simakade, kade kandilindile lapha Simakade. Uthethethe uJeremiya, ndithi sendifuna ungathethi, kodwa kuba nento kaThixo. Jelani, Sondelani. Sondelani, sondelani, Thandaze bangcwele. Banguyifeni makathi funda mama. Verse 2. Sifunda incwadi kaFilimoni ichapter yaqala. Enhla koverse 1 kunesihloko isingeniso. Funda nje verse 2 mama. Verse 2. Yeah. Kunye nebandla elihlangana endlwini yakho. Yeah. Nodade uApiya. Yeah. Ngokunjalo nogxa wam uAgripo. Yeah. Wanga uThixo uBawo wethu Yeah. kunye neNkosi uYesu Kristu Eh. anganibabala aniphe uxolo. Yeah. Enhlaba verse 4 kunesihloko uthando nokholo lukaFilimon. Yes, that's all. Verse 4. Eh. Maxa onke ndithandaza ndiyambulela uThixo ngenxa yakho. Cela uhlala ngoma nalo mic. Apha bangcwele nguPawulos. Ubhala namazwi. Ubhalela uFilimon. Hallelujah. Uthi noma ndikushiye apho wakhonzisa abazalwane emzini wakho. Naw ndikubhalela le ncwadi. Ngoba ukuloo ndawo mna ndikule ndawo. Ndikubhalela le ncwadi. Ndiyambulela uThixo. Ndiyafunda. Maxa onke ndithandaza. Ndithandaza. Ndiyabulela uThixo ngenxa yakho. Ah, Nkosi yam. Eh. Ndivile kaloku indlela obathanda ngayo abantu bakaThixo. Njengoba uPawulos ebeshumayela, eshumayele kuFilimon, wamenza wangumfundi, waguquka wamshiya. Nawumbhalela incwadi uthi ndiyambulela uThixo ngawe endibivile ngendlela obathanda ngayo abantwana bakaThixo. Yabona? Ngokunjalo nokholo onalo kwiNkosi uYesu. Nokholo nalo. Eh Nkosi yam, akho nto imandi njengaloo nto leyo senditshilo. Uthi Nkosi yam, le nto sasiyishumayela ingenile, le nto sasiyishumayela ingenile. Noba ndihleli kule dolophu endihleli kuyo, make ndibhalele umntwana kaThixo, ndiyambulela uJehova. Nokulapho Filimoni ukhonzisa abantwana bakaThixo emzini wakho, ndiyambulela uThixo ngawo uthando nalo ndivile ngalo. Ngoba umntwana kaThixo uba nothando. Haleluya. Kuze kuthiwa umuntu athi asibhadlanga mina. Hey, umonakalo kunini bathwala abantu ihamba nabo asiyabathanda. Ngoba singenela iThixo siza bonke abantu funa wamasithandazo. Verse 6. Yeah. Umthandazo wam kukuba ubudlelane bethu enkolweni bungakwenza uziqonde ngcono iintsikelelo esinazo thina bamenywe noKristu. Usiqonde ngcono intoni na? Iintsikelelo. Iintsikelelo thina bamanywe. Xa umanywe noKristu unentsikelelo. Le nto funeka uyikhona. Xa umanywe noKristu yeke le nto oyibona namhlanje. Ya, gqibela 7. Ya. Ewe kambe ndithathekile ndaye ndinemihlali ngenxa yothando onalo. Hey Nkosi yam. Ndithathekile. Ndinemihlali. Haleluya. Ngoba le nto ndikushumayeze yona uyibambile. Jesus. Le nto ndikushumayeze yona xa ilizwe lenkosi weTimoti. Ibambe loo nto iphathisiwe ngokubekwa izandla, eso sipho wasifumanayo ngokubekwa izandla ngamadoda amakhulu. Ndikubhalela le ncwadi uFilimoni, ndiyahlaziyeka emphefumlweni wam, ndinejoyi ngaphakathi ngoba intelo kaThixo liyaqhubeka. Hallelujah. Gqibezela le vesi, verse 7. Ewe kambe ndithathekile ndaye ndinemihlali ngenxa yothando onalo. Ngenxa yothando nalo. Ya. Mfondini, kaloku abantu bakaThixo bayahlaziyeka bakuhlangana nawe. Hey, bantu bakuhlangana nawe, abantwana bakaThixo bahlaziyeke. Badibana nomfundi kaThixo. Umuntu ofunda into wasezulwini. Xa behlangana nawe baba nejoy. Xa behlangana nawe bayakhulumana ngoba into ozithethayo ziyaphilisa. Hallelujah. Haleluya. Xa umfundi kaThixo. Loo nto siziyeke zonke ezinye izinto, siyeke izihlalo, siyeke ukufuna imali, siyeke ukufuna udumo, siyeke ufuna ukufunda kuThixo. Bawo ndim lo. Bantwana bakaThixo bayahlaziyeka, bahlangana nawe ngoba into engaphakathi kuwe ingumlilo, into elethululayo nguThixo kuwe, ibenza babe nejoy, ibenza babe novuyo. Bahlangana nawe ngokufunda kuThixo. Ikhulilo lethu inamandla lethu ivalelwe ngaphakathi. Abantwana bakaThixo xa bedibana nawe baba nejoy, manFilimoni. Abantwana xa bedibana nawe, mntana kaThixo, baba nejoy ngaphakathi, beve nje uba unothando, beve nje uba inhliziyo ziyahlangana, beve nje uba siyavana, beve nje uba siyezulwini lapho siyakhona, babe nejoy ngoba ingumlilo le nto. Akho mntu ungayivaleli, akho mntu ungayivaleli. Bavala ngapha, uvule ngapha Jehova, bavala ngapha, uvule ngapha Simakade. Uthethethe uJeremiya, ndithi sendifuna ungathethi, kodwa kuba nento kaThixo isuke itshise emathanjeni wam, ithi vula umlomo ubaxelele uba uYesu uyasindisa, uYesu uyahlangula, uYesu uyanceda umntu omtsha, uYesu uyanceda utata, uYesu uyanceda ubaba. Uthando nalo ngeke bekhona. Funeka umfundi kaThixo uthi ufuna ufunda kuSimakade. Sibese nje bafuna sibelo phambi kwenkosi, kuthiwa hambani niyozelandela yakhe lamakhulu otshalwe kapho. Wathetha uSimakade siseKristu ethi hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga. Haleluya. Kuyakhosta kuba umfundi kaYesu, ngikuxelele. Khona ama-challenge uzohlangabezana nawo, kodwa uThixo sibambe nawe. Haleluya, haleluya. Njengoba ndithetha nje ngoba phambili, ubani nobani khona into akahlola yona ukaThixo. Haleluya. Abathetha ngohlobo, thetha ngohlobo ngomfule ukuthi wayemonakala siyabulela abantwana bakho nabo bangafakazi bonke. Haleluya, siyabulela mamonakala. Haleluya, ngobhuti bam abangosisi bam, kodwa ndifuna ukuxelela ukuhamba noThixo kuyabiza, kuyabiza. Zithi zakwehla uthi okuhlala into kaThixo kuwe, kuvuka into nje ongazaziyo, kuvuka intshutshiso ongazaziyo. Haleluya, haleluya. Ndiyakwazi ubavali nabantakwethu, ndiyakwazi ubavali noodadewethu, ndiyakwazi ndize ndibe nomthandazo othi, Bawo, uba singafa silolu hlobo kungenzeka ntoni? I remember the other day uthi, "Mama, ndikoyika ukufa." Andikoyiki, kodwa into ebandibula eyenza ndingafuni ukufa, uba ndingafa abantwana bam bengekavani ngohlobo, nanto nje into endiyithandazelayo. Mandithi ndibheke engcwabeni baye bedibene benje, kodwa namhlanje siyacelebrate. UThixo ufike yenze loo nto, ufike bahlanganise. Haleluya. Ngoba xa ungumfundi kaThixo, zilifinyela zazilayo, ubheka egumbini lakho uthi, "Bawo, ndiyabathanda ngabantakwethu, ndiyamthanda ngumyeni wam, ndiyamthanda ngunkosikazi wam, ndiyabathanda ngabantwana bam, kodwa ndile lesi simo." Haleluya, haleluya. Bentshilo bezolothetha zala sibahlanu ekhaya, nawo bathi sifoni ukuthi nongekhoyo nathi khona kuphela. Thatha into emoto, thatha imoto mntakwethu wami, ngokuthi ufika hlanganise ezingahlangani, hlanganise ezingahlangani. Ukhala inyembezi sowedwa egumbini, uthi, "Wawumhle Jehova, wawumhle Simakade, kade ndandilindile ebusuku, noba ndibambene ngezandla nabantakwethu, noba ndiphumane imikomo, kodwa namhlanje ndifuna ukuxelela ubani nobani uyalazi ikhaya lakhe, uyazazi into ehlangabezana nazo. Xa uyenze ekhaya wenzela wewe." Haleluya, haleluya. Angithile ukuthi labantakwethu bonke lasibona ekhaya. Kanti noba ndihamba kwi-red carpet and graduate, akekho ongasangacontribute, akekho, akekho. Bandenza umntu, kodwa wafika uSathana wadala utshaba, afika uSathana ahlula abantu. Mnamphosele njalo ke nasebandleni kaThixo namhlanje, ungacelebrate nomntwana kaThixo, ujabule, uvale ngomsebenzi ezintshawo. Kwenzeke ntoni? Kwenzeke ntoni, Simakade? Yini sesifana kangaka nesisilulama? Yini sesifana nalotatumayo? Ufile uSathane. Hambani into yokwenza abafundi kuzo zonke iintlanga. Vile ngothando lwango, verse 7, sithanda zihlukane. Verse 7. Ya. Ewe kambe, ndithathekile ndaye ndinemihlali ngenxa yothando onalo, mfondini. Kaloku abantu bakaThixo bayahlaziyeka bakuhlangana nawe. Bayahlaziyeka xa kuhlangana nawe. Khona abantu abazibuza imibuzo, babuza uba, "Hey, usurvive njani? Usurvive njani mntata omnuka xa kunje? Hey, usurvive njani? Usurvive njani unyaka kule meko? Usurvive njani? Usurvive njani ngomhlaba?" Kodwa uThixo uhamba nawe, asuwafikelela uthando. Kanti usayindithe ufika vele uzilahlele kuThixo. Haleluya. Cela ubuyele ngapha ke, masithandazele. Makalolo ubuyele kule Mateyu.